Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Arkanor baf bái ókkol, onoráre añára buzái nofaridde né, náki añára nozanídde, añára de kessú nobuzír. Aññí hoitó saidde, bazi ól, tuáñra añáráttu dec giyói, geram giyói, ziyán accíl ín giyé goi. Ehón de asé añára zaga zaga bára gorót kessú, kessú eçé, kessú oçé, héndilla gorí gorí roiyí. Bára gorót bára thiañ diyum de náki nize háiyum, héen ottór mazé yó añáráttu de asé tuáñráre de asé toóu ki gorí zaa forer. Kiyólla añárar dec lager duwa. Noó buzó? Tuáñra meérbani gorí tuáñráre házar házar sólam gorí hoóidde bazi ól, ziín midiya salór hítararé. Ó bazi ól, añárar torfóttu ebbe tuáñráre sólam. Bazi ól, tuáñra meérbani gorí tuáñrálla sóiyi haz goríballa zibá añárar amir sábe zen fossím mikká tíaiyeré, tíaiyeré hotá hoiyé. Héndilla gorí fura Ruáingar muúntu aiyeré ze honó gurup, añáráttu de manúic lager, añár decóitta óile lager, noó buzó? Ze gurup óibo goi, fossím mikká tíaiyeré endilla decóittaré beggúnor muúntu aiyeré córi ladde tar siyáragan dahái, te hon farat de, hon zagat de, tar dhithéillin beggún hoóiyeré ailé, toi maincé zodi, decóittaye zodi yíanoré biccác goré, ar íba hon madarasat de, hon mufti sáb de, hon elakat de, ín zodi beggún hoói fare, hoó, toi manúice de asé yíanoré biccác goríbou. Tóile hítara de asé maincóttu yó de asé hítararé sáaijjo goittó ki ówa foribó? Sáaijjo gorá foribó. Toi yá tuáñra etiya soó, hailla yó tin zon manúic aiccé aññí muúntu leikké de Bangla. Óine? Ítara leikké de Bangla, hoódde Pakistánor Taleban. Hotá hoódde ín Bangla hotá. Ó bazi ól, ín añárar uore de asé dhábba felór fánor. Habos leikké de yían Bangla, hotá hoódde Bangla hotá, manúic de asé tará thíkana dedde de asé agiya Pakistánor Taleban. Pakistánor mazé honó Taleban nái. Taleban hoóde Afganoré hoóde. Toi ela, yá ki tuáñra engorí edún murubbi ókkol ettór decór mazé sairó mikká sórai asó de iíne, tuáñra iín nobuzór néki? Añárar héçe endilla doriyattú de asé, zaáñs báñgiyeré de asé, báñgile goi. Héçe kiyé soile boská tuwa, kiyé boóut dhoilla ziníc tuwa yó maincé héngorí feñçar fán óiye. Mane banor de asé mas feñça fán óiye. Eñkíya gorór. Tuáñra zibáye sóiyi ham goittó zaibou, híbattú siyára deháite de dhora noforér. Añáráttu de manúic lager. Óine? Siyára dahó, ar hon zagat de tuáñre maincé ki goré né? Gorón goré né? Soó, toi baade tuñí Allar rastar mazé lamilé héngorí lamó na. Lugu kotá diyeré, abar tuáñra hottú diíne de asé ki ané duwa? Marhá kotá aniyeré de asé tuáñra iín kiyólla dode? Ó giya ókkol, midiya ókkol, tuáñrar foót dóri, átot dóri, bazi ól, eçé maincé, ótoba hañdi hañdi burá manúic hoódde tuáñra nofúnor né? 5000 thiañ ezzone diyé dé riyal thiañ. Hín tuáñrar hók noó né? Ó midiya ókkol, tuáñrar hók no ni hín? E 5000 tiya zodi endilla 700 na 600 maincé diye bóli hoór, hín loiyóre zodi tuáñra mal hín kinto buliyóre, tuáñra zandor kúñça addo di no faittá ni? Hín tuáñra decóittar hók no né? Añár tiya zongói mani, añár tiya zongói, tor hók asé de no ni? Midiya, tor hók asé de no ni, ó bazi? Tor decór mazé 500 mal zodi gole, ya, etiya Amir sábe edún zurai di din, tuáñrar hók no né? Óine, tuáñra tháar ódde, uite tiya diye hítattu zargói de mottú no zare, en tháar ór niki? Tuáñra decóitta tiyar hók no né? Ekzone 100 tiya dile ar ekzone 1 lak tiya dibo, tui tor báhot de no ni? Toi sure sur gorí loi gile ói? Tui foór né? Yaki tuáñra tháar ódde, ín Abu Ahmodor ziníc, híte zaibar cómot nizaibói, í tar hén tar ódde, í tuáñrar hók, í tuáñrare zurai dedde. Óine? Toi ela no de manúic kudune endilla aiyére dase, giya añára giya daháiye fán goríyére dase, aiyére dase, namok kota diyére loile, hí luksán ói zargói de no ni tuáñralla? Híte hoçiyar no, hoçiyar no sinor, Bangladecor ne, Bormar ne, hoçiyar ne, no udda sinor, toi tiya hí foicá zargói no ni? Tuáñrattú sai siti gorá no foribó né? Endilla muúntu tiyai, Allar loi wada gorí, decóittar loi wada gorí, íbare goró na. Tuáñra ín ki gorór? Ó midiya hítarar muk zubani no faiti, murobbi ókkolor muk zubani no faiti, tuáñra honó gurufór nam no ainno. Honó gurufór Mogé lekíle ódde yían nam hían no dóijjo. Zibáye ham no gorér, híbar nam thuthóle no dóijjo tuáñra. Thuthóle nam no ainno hín. Tuáñra átot dóri, foót dóri. No buzó? Kiyólla? Ham no goillé kiyólla dito? Ar ham goillé tuñí sina eri di aiyó. Decóittare dahó siyara. Aññí Allar waste zaidde, aññí cóhid ói zaiyum buli añár zobinolla hoiyére tuñí muúntu aiyó. Yaki uáñttu duizon neeliyére dase, ki ar giya Bangla lekíbo, ki endilla, hín ki ó bazi ól? Héndilla no goijjó na bazi ól, añára eçé barkúla asé de manúic ó, hé duró giyan no, eto foicá talot foijjé de no. Honó dhílla sala foredde. Añárattú honó dhílla salaiyére, añára zagagán keéngorí faiyúm yían sai gorá foredde. Ar zodi se só, eto bosór, ebbere dóro, 92 lóti dóro. 92 lóti etókkal zodi Abu Ahmod ói goittó zañdor kúñça uddúa di no faittá né? Zañdor kúñça di faittá, foittí fara fara no, zañdor kúñça uddúa di faittá. Zibá híbaye zendilla dola. Kiyá? Wa age accíl de híinoré diyó de, tola sira laiyór dóil, uottú diyó, tolottú giyói, hoçé giyói, endilla etuá ati osoro dahái faijjé né? Dahá diyé de dahái, hoçé dahá de Bangladecót. Dahá din Bangladecót. Í tuáñr moralla no aiyé de no ni? Tuáñr mootolla no fode no ni? Í tuáñlla óiye né? Tótolla dahá din Bangladecót. Bangladecót zongolo hañsa hañsa dahá de. Tuáñr mootolla, tuáñr foicá wa, tuáñr zobinolla, tuáñr hazot aibálla, héndilla goró na. 8 bosór óiye de tuáñra sailá de no ni, tuáñrar hazot aiccé né? Híinor nam kiyólla aní aní ere dase ere, giya ókkol, marhá ókkol dór gaide marhá híin le, tuáñra ziyán goríba goríba marhá híin no ainno, tuáñr haz no gorér, marhá híin no aníba. Ar ze niki hámaká goríbo de yián, wada de maincór loi, ítar yián maincé zodi íbare kobul gorí loile, te íbar wada giya hotá hoiba de. Kiyólla í foicá luksán ói zargói no ni? Aró goli goli, gurufe gurufe goli goli galali goré. Yá ki? Íte hasó no goille, ar hamot no aile, añí kiyólla íbare foicá no der buli, añáttu gail háibo na foittó hoóidde. Há? Ar decóttar muúntu aiyére wada yó gorí no faille. Kiyólla? Íba añár decór loi hoçiyar añáre siné néki? Étolla, ó bazi ól, tuáñrar foót dóri, átot dóri, meérbani gorí endilla no goijjó na. Ó bazi ól, tuáñrar foót dóri de. Kiyólla, Ruáingaye 10 tiya 5 tiya dedde iín tuáñrar hók, bana hítar hók no, tuáñró hók. Ótoba ze Amir sábor andáror mazé edún, aijja 800 bosóror mazé zedún zuraiyé, aijja 90 bosórot zai edún zurai no fare de no, no fare kiyá? Tola sira de. Tó tola sira de haré hoiba? Ehón añárar hoóñtte diyó de no hoibo? Kiyá ítara de muk de no dahá? Ítara de wada no goré? Há? Bura bura manúic loi hañdedde. Étolla ekká sinta goró na, bazi ól, tuáñra midiyar mazé tuáñr ham no goré, muthó no tuliba. Híte laçor gua hali ók. Muthó no tuliba kiyá decór, decóitta maincór muúntu ai, ítattu wada diya foribó. Geranti ówa foribó. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.